Millist tudengit me ootame sotsiaalteaduskonda? Ma arvan, kõige tähtsam on juurdlemistahe. Tahe aru saada, miks inimesed käituvad nii, nagu nad käituvad. Tahe aru saada, miks näiteks Eesti poliitika on selline, nagu ta on. Tahe aru saada inimeste suhetest, aga teiselt poolt näiteks ka tahe aru saada sellest, kuidas moodi kaasaegne tehnoloogia kogu see arvutite maailm muudab seda, mis oli kujunud välja aasta tuhandete jooksul siis, kui arvutid ei olnud. Kas meie kultuur muutub, kas inimeste suhted muutuvad sellest? Sotsiaalteaduskond on kõige noorem teaduskond ülikoolis. Sellepärast, et nõukogude ajal selliseid sotsiaalteadusi, nagu meie praegu õpetame, õpetada ei tohtinud. Küll aga üliõpilased ise olid muidugi ka siis väga uudishimulikud ja näiteks sotsioloogia tekkis ülikoolis juba 67. aastal, isegi 66. lõpus, üliõpilast algatusel. Üliõpilased ise lõid sellise sotsioloog-uuviliste ringi, hakkasid ise tegema uurimistöid ja sealt see alguse ülikooli sotsioloogiline traditsioon ja see traditsioon on väga palju pannud alusega praegusele sotsiaalteaduskonnale. Sotsiaalteaduskonnas on peale sotsioloogide õppimas veel ka politoloogid, jällegi valdkond, mida enne ei olnud, on ajakirjanikud, kommunikatsiooni, inimesed jällegi hoopis teisel viisil, teisel kujul kui kunagi varem ja muidugi kõige klassikalisem sotsiaalteadus on psühholoogia. Psühholoogia võib-olla on siis Tartu sotsiaalteaduskonna selline juveel, krooni juveel. Töökohti meie teaduskonna lõpetanutele on väga erinevates valdkondades. On teada, et ajakirjanikud töötavad meedias, aga kus töötavad ülejäänud? Väga paljud meie lõpetajad kannavad sellist huvitavat ameti nime nagu nõunik. Nad on sotsiaalnõunikud, nad on meedianõunikud, nad on poliitikanõunikud. Väga paljud lähevad riigiametitesse, aga väga paljud lähevad ka näiteks igasugustesse meediafirmadesse, uuringufirmadesse. Ja muidugi väga oluline on see, et meilt saab ka minna näiteks tõepoolest inimesi praktiliselt aitama. Sotsiaaltöötajad näiteks, ka psühholoogid, psühholoogianõustajad. Nii et kui te tahate parandada maailma, aidata inimesi, kui teile meeldib mõelda iseseisvalt, kui te olete kriitilised, kui te ei löö kartma elu keerukate probleemide ees, vaid tahate neid uurida ja lahendada, siis tulge meile. Sellised ülikoolilinnu, nagu on Tartu, on ka Euroopas, aga neid on tegelikult tunduvalt vähem sellised puhtaid ülikoolilinnu. Ja see on väga omapärane Euroopa linna tüüp ja Tartu selles mõttes kuulub väga auväärsesse perre. Oxford, Cambridge, Uppsala, Heidelberg, need on linnad, kellega Tartu ennast võrdleb. Ja selle tõttu, kui te Tartus olete üliõpiline, siis te olete natukene võib-olla rohkem see päris üliõpilane, sellepärast, et Tartus üliõpiline on tegelikult kõige tähtsam, kõige väärikam linnakodanik. Ülikool on meie linna süda. Ja sellepärast ma ütleksin, et Tartu tõepoolest minu meelest on kõige euroopalikuma vaimuga Eesti linn.